كانوا قليلا من الليل ما يهجعون وبالأسحار هم يستغفرون. Так, بسم الله الرحمن الرحيم. فصل, дакъа ду, في الأغسال المسنونة, суннат лийчарш дуьйцуш. والاغتسالات المسنونات, суннат лийчарш, 17, 17 غسلا лийчар ду. غسل الجمعة, рузбан денахь лийчар ду, рузбанна. والعيدين, шина Ӏийдан лийчар ду, гӀурбанна, мархана шина Ӏийдан лийчар ду, шина Ӏийд ламазан. والاستسقاء, догӀа дехарна ламаз, лийчар ду, догӀа дехарна лийчар ду. والخسوف, бутт лацарна, затмение, лунное затмение. والكسوف, малх лацарна, солнечное затмение, лийчар суннат ду. والغسل, иштта лийчар суннат ду, من غسل الميت, велларг лийчайча. والكافر, керстаг лийчар суннат ду, إذا أسلم, цо дин тӀеэцча, бусалба дине и веача. والمجنون, хьерваьлла Ӏовдал стаг лийчар ду. والمغمى عليه, кхетам чуьра ваьлла волу стаг лийчар суннат ду, маца, إذا أفاقا, и шиъ метта веача. Ӏовдалниг кхетам чу веача, шен кхетам чуьра ваьлларг иза кхетам чу веача. والغسل, иштта лийчар суннат ду, عند الإحرام, хьаьж доьхкучу хенахь. Ихьрам тӀе а духуш, хьаьж дӀадоьхкучу хенахь. Иштта, ولدخول مكة, Макки чу вахарна лийчар суннат ду, цу чу вахале. وللوقوف بعرفة, Ӏарафатехь сацарна лийчар суннат ду. وللمبيت بمزدلفة, Муздалифатехь меттиг ю иза. للمبيت, буьйса яккхарна, بمزدلفة, Муздалифа олучу меттехь. ولرمي الجمار الثلاث, кхаа дийнахь хьаьжцӀахь кхуьйсуш долу тӀулгаш кхийсарна лийчар, хӀора дийнахь лийчар суннат ду. وللطواف, тӀаваф дарна хьаьжцӀен гонаха лийчар суннат ду. والحمد لله رب العالمين.